Ćao svima, danas ću vam pokazati kako skinuti i instalirati Goat Simulator. Evo, meni se već skinulo. Ja ću vam ostaviti link u deskripciji. I samo da se skine dvoklikom continue setup run yes na kome ćete jeziku, engleski, next, gdje hoćete, evo ja u C stavljam, da, next, multimultidoru, install. Evo, ovo će sada brzo, nevjerojatno, evo ja ću stopirati video, pa kad se instalira ja ću pustiti. Evo vidimo, instalacija je gotova. Sada samo klik finish to exit setup. Evo ja sam ovo štiklirao, mislim meni je bilo sve štiklirano. Samo finish. Evo ja imam ovo trebam. Ok. Yes. Može vama i to i neće tražiti. Ok. Goat Simulator. I to je